bwskangni ADC Chongmari no bwskango toniwi 19 Joliram Amtoli Golagati BJP IPFT botolni ongoi Chongmari basanai adong Bishudev Burma no gobang budbai keplai khlairenani wansumung nahare Joliram Bidan Sabha Kendroni Herama Committee Hall nogo IPFT botolni adong roknotei kok salaimunga achukha Montri Yakju Jishnudev Burma tinini songjaja achuk koklam pandawa Tiprasa lukurokni hamkrani bagai IPFT botolni fasingti sanmung toni jakha bwskangni salo Montri Yaksu ADC amjani lukurokni hamkrani bagai IPFT botolni fasingti sanmung yafarjakmani supungjaknani kok rekha tinini achuk koklam pandawa Sino kutum pandang ka bwskangni Chongmari no tui Amtoli Golagati chinje takuk bisu bono keplai khalna bagai sang sini kormirokno thumine kaisa bike rally sangjaka tini sutarmra soi 7 o tinta buto tai sing tini o sino Amtoli Golagati tini sini jot sorik dol jeng IPFT bai bo sini herma community holo jeng borok bai jot ni dormo khallaina nai tini kothum lainai pailejak abon bagai sing bwskango krak ke sini bwskang Chongmari no sini takuk bisu no keplai khlaina bagai sentini orang kothum sing 18 Bidan Sabha keplai mani yagulo gobangma tibrasa rong bagai hamari khalkya norok joto nogo rajyobasi sing bormora no hatai kota sramani airport no rajan mungramani tai omhai 15 finance no chalu khlaimani rajya sarkar theke prostar bahajak tong kendra sarkaro tebo sini dofani hamkrani bagai aborok sengpia abonan bagai sini council jodi sini takuk bisu thangkangke okok dong toina amchaini kahamni bagai Amtoli Golagati ni kahamni bagai bo saitongnai kaham khalnam bagai oparan mung sutarmura an mung Sonjit Dev Burma Mondol Sadharan Sampodok